Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Kini tinggal kenangan saja yang menghantui dalam hidupku. Tret. Ibu Jumatan di mana sih? Ini hari belum pulang. Jangan-jangan dia nukerin sendal nih, ngincer sendal orang nih. Kadang-kadang dia bader sih tuh bocah. Tret. Mana masih banyak lagi. Gua kan mau ke Grogol. Baba kemana sih tuh Baba ya? Pada lama banget datangnya. Tret. Langit sebagai atap rumahku. Tret. Dan bumi sebagai lantainya. Juragan, waalaikumsalam. Kemana aja? Biasa, Baru kelihatan. sibuk lah. Sibuk. Ya. Lah beres sibuk mah. Duduk. Ini lagi ngapain ya? Duduk, duduk, duduk. Ini ada berarak. Kita rautin bae buat anu ini, buat sapu. Buat sapu. Iya. 2022 masih pakai sapu lidi aja. Vacuum cleaner dong. Cepet. Vacuum cleaner mah itu mah orang komplek, Bang Hendrik, Meteor mah. Pakai sapu lidi juga udah lagi rapi. Nih liatin Bang Hendrik nih. Sret. Tuh. Kemana aja bulan-bulan kantor saya kagak disaba. Biasa, sibuk. Kawin lagi ya, ngurusin bini baru. Ini baru apa? Atau aja kagak habis. Kirain punya bini baru, kawin lagi. Kagak lah. Bubu kagak disaba-saba. Ini saya lagi sibuk wisata religi. Kemarin baru pulang dari Cirebon ini. Lah hebat, ajak-ajak saya lah. Ya boleh, tapi perjalanannya jauh. Naik mobil. Kira-kira muntah kagak nih naik mobil? Ya iyalah, ketahuan emang kita mah tukang mabok, Bang Hendrik. Gampang, kita siapin plastik aja biar banyak. Kalau emang kita mabok, kita beli aja mampir di warung tuh, Antimo. Beres. Kapan berangkat lagi? Sementara jadwal berangkat mah belum ada ini Bang Teo. Belum ada. Iya, cuma saya mau berangkat yang agak jauhan ini. Kemana emang? Ya rencana sih mau umroh. Wah, kebeneran Bang Hendrik. Kalau begitu mending kita bareng aja umroh. Saya juga mau umroh sama istri saya. Nah ini jadi pas amat ya. Nah, iya. Nah Bang Hendrik pergi sama siapa? Saya mah rencana sih pergi berdua doang sama bini. Asik, kita sekapan sih Bang Teo. Ntar di sana ada pramugari, kita godain aja yang cakep-cakep. Pasti. Tapi ngomong-ngomong udah daftar belum nih? Lah belum. Ah bujuk, gimana urusannya? Belum daftar. Udah Bang Hendrik. Kita ngambil paket yang 20. Oh, kirain belum daftar. Katanya sih 10 hari. Boleh dong daftarin saya sekalian. Udah, ntar kita daftar bareng situ. Gimana? Itu deket warteg. Wan Mahmud. Oh, Mahmud. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lah, lu Ham, Iya. bawa apaan itu? Tadi pulang sekolah inget Bang Teo beliin ketoprak. Ya Allah, Ham. Lu kenapa jadi inget gua sih? Lah, lu buat jajan emang ada? Ada. Sampai inget gua. Iya. Lu beli cuma satu ini? Iya. Ya, mana berdua. Kagak tahu ada orang. Oh, iya. Bener-bener dah lu, Ham. Tapi lu udah makan itu? Udah tadi di sekolahan jajan beli gado-gado sampai 2 kali. Lah, kayak si cungkring juga lu. Peda mana peda? Saya taruh nah di rumah. Iya, Am, biar rapi naruhnya. Kalau perlu ikat pakai rantai. Jangan sampai digondol orang lagi ya. Iya. Oh iya Bang, ada Iya. pesen dari nenek. Pesen apa? Katanya pengen beli daun pisang sama singkong sama rebung. Rebung. Iya, ini duitnya segini. Mau seharga segini? Ya tahu rebungnya ada apa kagak. Ntar cuma gue lihat dulu ya. Ya. Kapan emang acaranya? Katanya itu kan maghrib besok. Maghrib besok. Iya. Besok maghrib kali. Eh, Oh ya udah, ntar sama Bang Mateo dianterin dah ke sana ya. Ya. Bilangin sama nenek ya. Ntar dilihat dulu rebungnya. Nenek lu mau roahan itu? Iya. Ya dah, ntar Bang Mateo cariin dulu dah. Ya. Ya, Ya udah Bang, berangkat dulu. ya dah. Mau main bola. Asar dulu tong, main bola mah. Iya. Oh, Bang Hendrik, kedai kecil kita kantongin. Iya, itu rezeki nak kemana? Iya. Seret. Bujuk sampai bunyi. Ya kan kalau udah diserelekin mah kan aman Bang Hendrik. Jadi nggak hilang. Iya, Bang Hendrik tungguin sini ya. Ngomong lama nggak? Kalau lama saya mau pulang aja dah. Kagak, sebentar saya cuma ngelongok rebung doang, londo. Ntar dah, apa mau disinungin di sini apa mau digubuk? Ya udah, saya digubuk aja dah. Ya, iya, jangan, tapi jangan pulang ya. Iya. Ntar kita makan ketoprak. Ntar saya beliin lagi satu. Ya, Ya, ya. saya mau ke sana dulu ya. Mau kembung. Iya, Bang Hendrik. Kalau ke gubuk hati-hati ya. Suka ada orang gila. Ya, Bang Hendrik, kalau orang gilanya emang udah datang, Bang Hendrik kejutan aja 3 kali ya. tadi dia takut. Agak paling Bang Hendrik digebukin sama dia. Waduh, timbul pisang rubuh begini diemin wae ya. Apa udah gua ajarin jurus Pantasona, Bul. Maksud gua mah nih pisang suruh berdiri lagi. Kan kalau rebah begini pegel dia. Tapi bagus sih, udah tunjang mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, sedang apa, Ah? Ini lagi ngeliatin bearak buat bahan sapu. Oh, bahan sapu. Iya. Ini saya teh mau nanyain Kang Mamat. Mamat mana ya? Siapa ya? Ini yang punya kebun sini. Oh, Teor. Oh, dia teh namanya Mateor. Iya. Ada ya? Ya, ntar saya panggil dulu, Pak. Duduk, Pak, duduk, Pak. Oh iya, duduk dulu. terima kasih ya. Bapak tukang obat ya? Aduh, saya teh bukan tukang obat, Ah. Saya kirain tukang obat keliling. Bukan. Saya yang punya travel yang di situ, Ah. Oh, yang punya travel. Iya, yang dekat warteg. Saya mah makanya kesini juga mau menanyakan Mateor. Tadi saya sudah ke rumahnya, tidak ada. Ada yang kekurangan data-datanya. Tadi saya mampir ke rumahnya, ketemu sama istrinya. Istrinya nggak tahu apa-apa, nggak ngerti. Saya kesini saja. Katanya sih dia mau berangkat umroh, begitu. Ada sih orangnya tadi, saya lihat lagi ngeliat rebung. Oh, saya gitu juga lagi ya? nungguin dia ini. Oh, lagi nungguin juga ya? Iya, Kira-kira masih lama tidak? bentar lagi mungkin. Oh iya. Tunggu aja dulu. Iya dah, nanti saya tunggu dulu. Ah, hapunten ya, Ah. Kalau ini teh kebosin siapa? Teor ini. Oh iya, Mateo semuanya. Iya. Luas juga ya. Iya. Iya. Si Teor ikut travel bapak ya, umroh. Oh iya, betul. Emang ada apa? Wah, beneran nih. Saya juga mau berangkat bareng si Teor juga. Saya daftar di situ aja dah. Benar si AA mau berangkat umroh? Iya. Alhamdulillah. Tenang aja tuh A. Di travel saya mah aman. Terjamin pokoknya. Itu ngomong-ngomong pendaftaran berapa duit? Bermacam-macam, ah. Kalau yang mahalan tidurnya di hotel, kalau yang murahan tidurnya di padang pasir, tidur sama sonta. Masa tidur sama onta? Eh, bercanda, ah, saya mah. Udah, Bintang 5, ah, tidurnya. Saya samain aja dah sama si Teo. Mau samain? Iya, Ya, yang 20, iya. Satu orang 20. Saya berdua. Ya, Ya, ah. Ya udah, ntar malam saya sama si Teo ke rumah dah. Oh iya, silakan. Kalau mau silaturahim, datang saja. Rumah saya dekat di sini. Nanti juga ada tulisannya Travel Mahmud. Ya dekat situ, dekat warteg ya. Ngomong-ngomong, Wan Mahmud asli Arab ya? Ya, saya sih bukannya aslinya Arab, bukan. Saya turunan yang keempat. Dulu teh kumpi saya orang Arab nikah sama orang Sunda. Oh gitu. Iya. Nah, masih ada keturunan darah Arab sama darah Sunda saya teh. Oh, jadi usahanya gitu ya, ngurusin orang haji sama umroh. Betul. Mahmud Travel. Oh, saya kirain mau tadi tukang obat keliling. Ya bukanlah. Itu kok orang Arab kamu tidak bewokan? Iya, karena keturunan jauh kemungkinan ya. Cuman kebagian kumisnya saja tidak ada bewoknya. Tapi gitu. walaupun begini juga istri saya senang sekali gitu, beribawa. Si Teor kok lama ya? Apa saya nitip pesan saja? Oh iya, namanya siapa? Saya lupa. Nama saya Kang Hendrik. Oh iya, Kang Hendrik. Nanti malam kan Kang Hendrik mau ke rumah. Iya, Nanti saya tunggu saja di rumah ya. iya. Itu salam saja sama si Teor. Iya. Nanti ke sini, ya. Nanti saya salamin. Masalahnya masih banyak urusan di rumah yang mau diurus-urus. Saya mau pamit pulang ya. Sama, saya juga mau pulang juga. Nah, nanti si Teor nyariin. Biarin dia, lama banget mungkin di pohon bambu kali tidur dia. Oh, dia teh suka tidur di pohon bambu. Ya kali itu juga. Udah ntar gampang deh, saya telepon-teleponan aja sama si Teo. Oh, gitu ya. Iya. Nanti saya tunggu saja di rumah ya. Iya. Sudah, saya pulang dulu deh. Pamit, kamu bareng? Sudah, bareng aja. Sama, saya juga mau pulang juga. Ya, kawan pulang kayaknya. Sepi. Ya, maaf. Biarin aja dah. Ntar malam gua ke rumahnya. Halo saudara-saudara, Bang Mateor ini mewakili teman-teman Bang Mateor ya. Memang dia lagi pada kerja, dia jadi nggak ikut syuting tuh. Besok kan kita memasuki bulan suci Ramadan. Mohon maafin ya, tim Bang Mateor, ada kata-kata yang salah. Mohon dibukakan pintu maafnya ya. Selamat menjalankan ibadah puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin hitam lo, main panasan terus.